Sempekat Malaysia 1963. MA63 nyadi kelai pengawa berkunsi ti negap penuduk serta hak Sarawak ngau Sabah ba Persekutuan Malaysia kenyau ari Subah. Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Undang-Undang MA63 ngau Kawal Negeri Perintah Besar Dato' Sharifah Hasidah Sayeed Aman Ghazali madah sempekatnya ukai semina dokumen sejarah tang kebenar ia sistem ti nyamin autonomi ngau hak negeri tu. Our federation is not built on domination but on partnership, not on uniformity but on respect for diversity, and not on centralization but on carefully balanced safeguards that would protect the rights and interests of Sarawak and Sabah for generations to come. Ia berjaku menyinya ba program International Legal Talk Series di Kuching hari dua tu tadi. Kelimpaharinya Dato' Sharifah Hasidah Magamada MA63 City Commitment ti semampai ditegi nya dilalau ngagai perintah nentu ke undang-undang menua semampai di intu mana. It's not merely a historical document. It is the cornerstone of our Federation of Malaysia. It encapsulates the carefully negotiated terms upon which Malaysia came into being as a nation.